di sperare di prendere sotto per la macchina, è finita ma io non ce l'ho ma... ma che... ma chi fai la foto? no, comunque io so povero ooooh sempre con quest'arma ma... pum guarda, guarda che coglione, guarda guarda che coglione oh, bello, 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 non hai capito ancora devi starti là, eh, ma mi avete rotto il cazzo prima mi dici di star lì e poi te ne vai bravo, ho detto là, guarda, devi starti la riga, ok? eh, ma non ti arrabbiare dai che butto fuori, va bene, vai no, no, non vuoi buttare fuori, io voglio essere reclutato quando mi recliti vai là, devi venire là e quanto devo aspettare là? devi aspettare la tua fila, il tuo turno, vai, vai là ma io sto con quello lì, eh eeeh ne sed buio via buio, sto con quello lì, quello lì, quello lì, quello, quello sto con quello lì vestito di nero sto con questo qui vestito di nero, questo qui di nero butta fuori sto cappellino a scacchi butta fuori sto cappellino a scacchi oh, fra, dillo che sto con te, porco dio vai via, mi sta prendendo dillo sto con te, sto coglione, non ci crede poi fai te, poi fai te oh, dillo che sto con lui, ma ti svegli, porco dio vieni qua, sette ma non ci credono, non ci credono ora prendi te, ora prendi te, ora prendi te sei con me, ora prendi te, ora prendi te eh, digliela questo, cazzo, non ci crede sta con me, oh, sta con me, sta con me oh, sta con me ma leva ma leva eh, sto dietro di lui, infatti, sto in fila ma levati, sto in fila con questo, sto con lui no, fra, non stai in fila, fra, la fila è davanti sì che sto in fila, eh, allora guarda qui davanti non mi rompete vai fuori oh, no, fuori, devo andare in fila niente vai fuori sto in fila, sto dopo di quello niente vai fuori devo stare in fila l'ho ammazzo se lo giuro, l'ho ammazzo ah, ok, vai, vai rbm ok